Hello, hello. Nitak pha, nitak pha. Dam kim tek hia? Hello, hello. Hello, hello. Kipan ta ni na. Ngaite zong cin ciang hi manin a maw. Masa in a i vekpi in a nitak pha ci-in a hong nuksan masa nuam ing. Hih bangin a kimuhkhop theih nadingin a hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam kong sa hang. Tuni tak i kimuh theih nadingin a, kimuhkhop nading vai ahih leh mate, i Malaysia a gambel Zomite a dingin a theihhuai thute genkhopna hi ding hi. I deihna bulpi ahih leh pen mipite tawh kimuhtuahna le mipi lam pana theihnopte a thuman pen le a kician pen a hopsotna hun hi ding hi. Tuni kigen thute ahih leh a thu lamdang lua ci zong hi lo ding a maw, a thei khin zong tampi om ding, a thei khinte a dingin a kiphawksakna hi dingin a, a thei nai lote hong hi phadial ding hi maw. Tuna i hun khempeuh nuamtak i gualzawh theih nadingin a hun napna neihsak dingin a Reverend Kham le Sumin tawh a ciang hi ni. Tua ngan ni maw le. Hallelujah, Topa ka lung uh dam hi. Tuni ko Zomi teng, UN vai a zong thu a tuamtuamte le Malaysia vai teng Topa ka kikupna uh a Topa, nangma deihsak teng Topa kikumsak inla, mihing in a gel bek si in a, a tangtungsak Pasian na hih mah bangin Topa, nangman nong tangtungsak ding Jesu kong ngen hi. Kipatna a laizang a tawp ding nangman tavuan nong lak ding in a, lungsim pumpi kha le vai khempeuh Jesu min suang kong ki-ap kik uh hi ka Pa le ka Pasian aw. Amen. Amen. Ok, lungdam mahmah hang maw, hun napna hong neihsak Sia Kham tungah lungdamna i ko hi. Tu-in a, a banin a paisuk ni in a maw, tuni a i genkhop ding a kong tel uh thulu li pen ahih leh, a masa in a Australia lam tawh kisai update na maw, tua le tua khit ciangin a UNHCR tu laitak dinmun, tua khit ciangin a bank le insurance te in a hong zom ding hi maw. In a hih thulu khat ciangin a pen, thulu khat i gen khit ciangin a maw, dotna le dawnna hun hong kihong ding a, tua mun a pen Facebook comment pan ahi zongin a, Zoom ah ahi zongin a maw, kidong thei ding hi. Tua thulu teng i pai mai in a maw, theihsak nop khat ah, Zoom a te a dingin a na audio te uh maw, na pau loh ciang na off sak nading un a kitheihsak hang. Tua ciangin a video bel ahih leh, i ut le hong thei, i ut le khak thei maw, tua bel ei suahtak dandan hi inteh. Tua ciangin a dotnop om a leh hih lungtang mate, lungtang dan a heart emoji tua pen hong koihsak le uh cin na mai hong kihonsak dingin a, tua hun ciangin a na dotnop bangbang uh dong thei ding maw. Tua ciang kam tawh dong nuam lo a message mah na cih vua leh hih Zoom message pan maw, tua panin a zong lai tawh kidong thei ding hi cih zong gen nuam ing. Tua ciangin a FB panin a hong ente na zong comments pan maw, dotnate kidong thei ding. Tuate ko ngetsak in ah, den ciangin ah hun om dan in ah hong kidong toto ding hi cih zong hong theisak nuam ing. Tu-in ah i thulu masa ahi Aussie tawh kisai update piakna Siamah Kim Nu le Dr. Munpi tung pan a ngai hi ni. Tuni update kisai ahih leh, tukum kum 2025 July kha ni 1 ni a kipanin ah, Department of Home Affairs Australia panin ah hi online pan a, online system tawh pai dingin thu hong update uh hi. Lui lam ahi a leh 842 ahi zongin 681 ahi zongin ah, i form Nidal tawh i tente maw. Tuate pen tun online system tawh amau i website panin ah ImmiAccount hongin tua tungtawn a kiten dingin ah thu uh hong ngetna uh hi. Hi-in ah, lui lam ahi leh, sorry, Nidal i khakna maw, sa le pan a i buainate ahi zongin ah, hong sam dingte lam panin zong hun hong piak kul, tua khit ciang hong buaipih veve kul in ah, tun tua teng tampi tak hong dawm suak hi-in ah, tuam zaw maw, i vante tampi tak hong dawm tuam suak hi. Hi-in ah, i fill ding hi a leh, i fill ding pen criteria in ah, sorry, na khat. Pianna gam ah om lo ding maw, om lo ding in ah, mun gam dang ah om ding in ah. Pianna gam ah bang hang om lo, taikhia cih, taikhiatna thu tawh, tua khit ciang tua gam bang hang ciah kik ngam lo cihna thu maw, tua tangthu kisam ding, kisam ding in ah, tua khit ciang Australia om khinsa hi lo ding. Tua in bang in tua hong kalsai uh hiam cih leh, 822 visa kici in ah, tua 822 visa in ah, gam mi suahna khun ni zong kingah thei maw, kingah thei manin ah, tua hang a hong kal hi. Tua in ah hong sam ding lamte kisam hi a leh, Australia gam mi ahih kei leh zong New Zealand gam mi hi ding, ahih kei leh zong Australia ah PR tawh om hi ding, ahih kei leh hi Australia organization khat peuhpeuh hi ding maw. Tua in ah hong sam thei. Hi-in ah, bang in 822 visa, Global Special Humanitarian Visa siau kua hiam cih leh, visa ngah in a leng thei hi zenzen hi lo hang. I pan Australia lungmuang khuamuang tak pian thei maw, tua khit ciang nasep ahi zongin, pilna siamna sinna, family kingah ding. Tua khit ciang Australia gam i health program te ah zong, ei zong huam ding maw. Hi-in ah, Australia i tun khit ciangin zong, ei mi ta su family member te tawh kisam kik thei maw, kisam kik thei in ah, passport i ngah ciang zong, ei gam tuamtuam ah kizin thei. Tua tham lo a, hun khat a cin ciang zong en, hi Australian citizenship tawh amau i tamacha te tawh i kai a leh, citizenship tawh kisiau thei. Hi-in ah, thupi pen sam ding le a siau dingte pen sisan kinai le pen hoih zaw maw. Hi-in ah, a huai mahmah visa khat hi ci share nuam ing. Hi-in ah tun 202 visa i siau khit ciang process teng pen Siamah Kim Nu in ah hong gen ding hi. Ok, 202 maw, Australia siau theihna ci ding maw, len theihna pen ahih leh, hih bek hi lo maw, a khat pen ahih leh UN pan a zong kipia thei, tua khit ciang a hih ei lei a i siau zong maw. In tun tua kong gen ding step dante pen ahih leh, ei lei a siaute a dingin a maw, bang danin a hong pai ding hiam, Aussie ten, Aussie siau khit ciangin a, bang dan step teng om to hiam ci maw, gen dingin a. In a masa pen ahih leh, Aussie i siau ding ciang a, Aussie i siau nop a leh a masa form teng i fill up kul maw, den a siapa hong gen teng, tua teng i fill up kul, a zum ah i ap kul, tua i ap khit ciangin a, laikhak masa i cih cih mate, tua acknowledgement letter kici in a, email pan a maw, ei email tek ah, a team at peuh na lai cih, tua pen hong pai masa ding maw. Tua hong pai khit tak ciang a, a nihna pen, In tua ka pai ma in ah hih acknowledgement letter gen beh lai leng. Tua i online pan a kisiau a kipan maw, July kha ni 1 ni, 2025 kipan online pan a kisiau ta in ah, hih acknowledgement letter pen nidang a kha 3 pan kha 9 kikal bang a kingak thei maw, email masa i ngak pen. In ah hih zong a tun online pan a i siau ciang a pen hi leh minute 5 sung a maw, hih a timat piu na lai email sungah ei kiangah hong kikhak pah maw. In tua khat manlang mahmah cih khat hi in cin. Tua khit ciang a nihna a pen hi leh hong let khan le hong let khan lo cih hong pai maw. In amau in ah hong let khan a le, email pan hong let khan le hong let khan lo cihna hong gen in ah, hong let khan kei zenzen a le pen hong let khan lote a ding in ah khatvei a thak pan a kipan kik thei maw, form fill up kik thei. Tua khit ciang hong let khan zenzen te ahih leh pen a ban a paito suak. In hong let khan te hi leh a ban a pen bang nei uh hiam cih leh interview ni ding kipia maw. Interview zong pen a Zoom khawng a pai tektek kul lo in ah online pan a kihih ziau maw. In online pan a kitu ziau in ah, tua khit ciang tua interview ni ding a pen tua online sung mah a zong sakapian ding maw, translator ding om pah ding. In tua khit ciang in ah tua interview a hong tote pen bang kihihsak hiam cih leh biometric kici in ah tua pen khutpi maimek kici cih pen maw. Tua hi ding in ah tua hun sung a pen mante zong kizaih ding, tua khit ciang khutpi maite zong kimek kha ding maw. Tua hong hi ding, tua khit ciang tua i man khit ciang in ah pen medical check up hong kici in ah, tua pen ahih leh sisit i cih cih pen maw, tua pen hong hi ding. Tua khit ciang in ah tua man khit uh ciang in ah cultural orientation kici in ah, ei mite in ah tintan i cih cih pen maw, tua pen hong hi ding in ah, tua khit ciang in ah tua teng hi teng khempeuh i man toh khit ciang in ah ImmiKard te kingah, tua khit ciang in ah vanleng ticket te kipia thei, tua teng tawh i len ni ding maw, tua ni kingak to cih dan hi to ding maw. In Australia a pai dan pen a step pen hi dan teng hi in ah, hi teng pen hun bangzah sung sawt thei a, bangtan kai thei cih bel ei lam pan gen thei om lo maw, ei hang a pai dan pen hi dan in ah step by step a hong pai to hi cih khat hong gen nuam ing. In ah tu in ah dotna le dawnna lam ah pai ni in ah maw, dotnop khawng om a leh comment pan ahi zong in ah, Zoom pan ahi zong in ah, no kidong thei hi cih gen nuam ing. Hi tengah dotna khat om in ah, TK Kap a ci in ah maw, Aussie UN tawh a siaute kum bangzah kingak kul ding ci. Tua tawh kisai sia, sia man te nong dotsak thei, nong dawngsak thei uh dia. Oh, okay, ken hong dawng suak vet ning in ah maw. Hih Aussie i siau ciang ah pen tuni i siau in ah mai kha leng pah cih dan hi lo in ah, in i siau khit ciang ah a tamzaw, a hun lian bel kigen thei kei in ah maw, ei hang ei mite i siau khit ciang in ah a tamzaw estimate ci ding maw, roughly in gen leng pen kum 3 pan in ah kum 4 kikal bang ciang in ah hong let khan le let khan lo cihte maw kithei siam ta. Tua ciang a banah, khat in a dotna maw, Australia pen online pan kitin ma, a kitin ma en tin in tua online pan tin kik a kul dia ci. Tua zong nong dawnsak dia. Okay, tua pen, tua dan pen hi le maw, a tin khinsate in tin kul lai hiam a ci ven mete. Ina tua pen, a Zoom pan ina maw, hong tin kik un cihna lian bel om kei maw, ahi zong ina, a lunggulhte ina update khong ahi zong, ahih kei leh innkuan kibehlap cih khong ahi zong maw, khat peuhpeuh a kilaih khong na om vua leh, na information detail te a kilaih khong a om a leh, a thak pan ina kipan zaw leu cun bel, ko lam pan hong a pi zaw ung maw. Tin ei hang a Zoom pan ina hong tin kik un cih dan om kei. Sia Mun Pin a behlap na om tam maw? Tanga dotna khat om lai na maw? Siauhna lai pen amau kiang maw, Aussie te kiang ci nuam hi teh. Tung ta ci a, tua sawt la bangmah thu kiza nawn lo. Tua pen ei lam pan pen bang kisam, a kisam bang om hiam ci. Tua zong nong dawnsak thei diam? Ok. In tena ka cih dan mah a OC i siau khit ciang a pen tua a team a tung nang lut masa ding mate, email masa. Tua khit ciang a, kum bang kai to thei, kum 2 kum 3 bang kai to thei maw, a tamzaw. In ei hang a bel case by case hi maw, kibang kim lo. Ina tua hi na kha 6 khawng khit ciang a ong dawng pah, ahih kei leh kha 5 khit ciang ong dawng pah cih dan hi tuan kei. In amau i ong dawn ding mah ngak ding hi phot in teh. Ka zong UN neite a ding bek maw, ZAM and ZRC tawh zong kingah dia ci. UN i neih a le zong lem maw, UN i neih nai kei a le zong hih community card te i neih kul in ah, thupi in ah i card pen kha 6 a hin limlim kul maw. Tua hi leh kisiau thei in teh. Dotna dang om lai dia? Hih tengah Zoom pan hong kidong khat maw, acknowledgement hong piakna vua ci, file number i cihte zong pia pah maw ci. In tua pen a cihnopna tua a siau thakte, tua email account tawh pen ai tang maw? Ok, tua online pana siaute hi le pen maw, tua acknowledgement letter pen minute 5 sunga hong kia ding in ah, tua ciang tua email sunga pen BCC pana kipan teng khempeuh nambat teng pen tua na file nambat hong hi pah ding maw. In tua khit cianga tua acknowledgement email sunga pen PDF file tawh acknowledgement letter kici tua khat om ding. Tua sunga zong na application ID cih dan maw khat in a ki-at kha in teh. In a tomin dong leng bel he pa mah maw. Kipia pah hi ci khat. Ok, kei kiangah dotna hong kigen khat pen ahih leh OC ah hong sam ding om kei leh a kisiau thei veve dia ci maw. In hih 202 i cih pen hi leh, OC ah hong sam ding khat limlim a om kul maw. OC ah hong sam ding om lo a, ei le a kisiau tawm thei lo. In amau lam pana amau i information detail teng khawng kisam lai ciang a maw, hong sam ding khat limlim kisam ding. A dang om lai dia? Hih tengah khat OC lama ten bang dan case te let khan pen ahi a, ahi kei a le a kamphat ten a ngah ahi a, siate siamahte ci le. Ok, tua bel ken kong dawnsak, sia piang dawnsak ni maw? Sia nong dawnsak thei dia? I bel dawn haksa pian maw? OC lamah bang case teng kisang cih sangin ah refugee i hihna tua i lim gen ding tua thupi pen maw? Bang case teng ci en zong thei kei zaw hangin ah, tua sangin ah i kigin zawk dingah, i case te a kician penpen a hih ding, tua khit ciang hong sam dingte tawh a kinai semsem hi leng, tua hi leh lep penpen. Tua danin kidawng ni mede. Tua khit ciang behlap lai vet ning in lan, pawlkhat ten ah, ahi pen tua pen a siauh tawm hi lo in ah UN pana a piakte, pawlkhat ten ah i mel theih nei leng kingah baih ci, pawlkhat ten la mel theih nei kei leng zong kingah cin. Hih tawh kisai a pen, mel theih i neih kei le zong kingah veve. Mel theih neite zong lem lo tuan lo maw? Bang hang hiam cih leh, Australia ten pen amau kianga UN tungtawna, UN te referral tungtawna Australia ngahte pen quota tawh khen e. In tua mel theih a nei vet lote zong tua zah la ding, mel theih neite zong tua zah la ding cih dan e. Tua dan a khen uh ahih cianga i neih le i neih loh in thu kisai khol lo zaw maw. Ina amau i meltheih nei vet kei zonga amau i tua meltheih nei lote a dinga quota a koihsakna uah tua tungtawna i a kingah thei cih dan tua khat zong behlap ning ei, lungdam ei. Lungdam ei sia. Hih lai-ah khudung lam khat om ina maw? Na mic a kihong thei na. Na mic hong honsak kik ve. Okay, kisa ta in ci. Okay, hello. Hello. A kiza hia, siamah? Kiza mah ei. Siamah, ya na khat. Ya lam pan hong kisang khin ci leng, i hong kisang na ngah khin ci leng, a tua khit ciang bang teng kigin ding om lai tam maw? Aw, si theu na te. Okay, hong kisang na cih ciang pen email masa ngah khin cih dan ahi dia? Tua dan. Okay. Okay. Tua email masa i ngah khit ciang a pen email khat hong khak kik ding mun a maw. Tua pen bang kici ding hiam cih leh hong let khan leng let khan lo hong kigen ding. In tua hong let khan leng hong let khan lo email ngah nading a pen kum nih kum thum bang kaito thei maw. In khat le khat kibang lo, tua bel hun bang tan suat ding cih bel in zong gen thei lo. Lungdam ei le. A thupi pen a bel na, okay, a thupi pen a bel na email te un na laih lo ding maw. Message a kikhak thei, message a kilut thei den ahi ding email. A kisam in ci. Lungdam ei le. Okay. Lungdam hang ei le maw, in tuna a ban a pai to ni na, thulu nihna pai ni na, i thulu nihna ding pen ahih leh, tu laitak a UNHCR tawh kisai, UNHCR dinmun maw, tua Sia Piang tung panin a ngai hi ni. Ei le, tua i gen ding pen UNHCR ahi zongin ah, US ahih kei leh RSC department te ahi zongin ah, tua lam tawh kisai ngim deuh ni maw. In a masa penpen in ah RSC zum, US te vai ci ni, US process, US pipeline te bang dinmun in om hiam cih khat gen ni lan. I theihsa tek mah bangin ah, administration thak, kumpi thak hong kah ciangin ah, refugee tawh kisai, refugee lak ding vai pen, hong khawl phot ciangtan hun ciam om lo in ah khawl phot cih dan hi in ah tua, a tua hang mah in zong, a leng ding, len ding ni a theisa innkuan ahi zong mi pawlkhat zong, kikhak kha cih khawng kiza, tua khit ciang maban limlim, US process limlim tu laitak kizom nawn lo phot maw. In tua bek hi lo in ah, US process a sem ahi department RSC i cih maw. RSC department nidang a beisa hun ah OPE department i cih tua tawh i theih. Tuate zum zong kikhak, officer te zong, nasep, na sem lo ci ni, tawp uh in campaign ahi zongin ah, staff limlim om nawn lo mai. A zum kikhak ta in ah, UN zum ah zong tua amau department pen a om nawn lo maw. Tua le, CO class ci tentan na, tentan vai zong amau i sai hi in ah, tua i Chan Sau Lin buta gei a tentan kahna ci ni i theih ding in ah maw. Tua teng zong, a zum sap uh zong amau i sap nawn lo in ah, awng sak ta uh maw. Tua ahih manin ah, i US vai pen tu ciangciang, tu thak hong om masiah pen RSC ten a sem nawn lo, a bing khawl phot khat suak maw. Tua khat ci phot ni lan, tua le, pawlkhat ten ah, welcome call tawh ahi zongin ah, pongman a pai in ah len ni ding a kithei khinsa, tua khawlsakna vai tawh, a kikhak vai tawh a khawl khate, tuate pen US ahi lo gamdang kipia pah ding hi ci. Tua dan in ah a za zong om maw. In tua pen hi tektek lo ci ni, hi lo ci zong ni in lan. Bang hang hiam cih leh UN ten pen tua dan a pipeline a om khinsate pen reject hi nai lo maw. In suspend hi phot in a khawlsak phot in. Tua ciangin a len ni ding a thei khat le nih bel, US ahi lo a dang zong kipuak kha mah in teh. In ahi zongin a tua pen mi kim in ngah ding cih hi lo maw. In a kipuak kha pawlkhatte zong pen gentehna, US lam UN pana ngah nai lo in a welcome call tawh a leng dek khate cih dan hi in cin. Tua pen UN process a pai cianga, US ahi lo gam dang a kipia kha cih dan zong hi kha ding maw. In tua kha, tua kikal i telkhialh kha ka mah le zong tua dan hi cih gen ding ei. Tua le, i UN card nidanga ngah ngei khin a kitengsak ahi zongin a, ahih kei leh a ciahsan in a tu in a, a ngen kik nuam tuate a dingin tawm khat gen ni in lan. UN card ngah khin, registration ngah khin in a, a ciahsan ahih kei leh a kiteng kha in a ngah kik nai lote, tuate pen nung, tuma kal khat kal nih lai-a i min sayen i lak mah bangin a hong puak un lan, tua hi leh UN zong a hong kipiaksak thei, hong kipuaksak thei ding hi maw. In tua a nunung penpen i piakna panin zong mi tampi mah in a appointment na na ngah khin ta cih zong tua kizasak hang ei. Tua le i tu ni khat ni nih sung, a beisa ni khat ni nih i cih sang nungkal ci ni maw, nungkal a i zak thak khat, UN ten bel hong gen hi kei ahi zongin a, i mipihte pen nitak nai 6 a call a ngah zong om, nai 7 dong a call a ngah zong om in a, innkuan lutpih ding pawlkhat zong tua dan a kisam a zing ciang a, a thai ciang a kipia pah cih zong om maw. Tua manin a nai 4 lang khit ciang kihopih nawn kikeuh lo ding cih om tuan lo. In nai 6 nai 7 ciang dong mah na na ki phone khawng na na kiging den lellel te maw, khial om lo pen. Tua hong update pak ning, tua le, tua min, UN ngah khin ta, ngah khinsa a kingen kikte ci ni maw, tuate pen i Zoom community te mun khat ah i piak khit nak leh a dang zong piak thuakthuak kul lo maw. In bang hang hiam cih leh a tunna ding mun kibang in a, mun khat pan a i piaksa a dang khat ah i piak kik ciangin a UN a officer te a dingin a nawngkaina a kisam lo nawngkaina tun thei zel ahih manin amau zong na mipihte na gen un, mun khat pan na piak khit nak uh leh a dang panin a piak thuakthuak kul lo hi. Ko kiang ang tung khin lel hi cih na zasak un cih tua ang gen nuam ing ei. Tua le, damlohna tawh ahi zongin a, UN a emergency zaw deuh in a laitenna khawng a neite, tuate zong community khat pan na ten nak uh leh a dang ah na na ten thuahthuah kei un ci maw. In tua in a, amau zong file khat a en khit, a ke email khat a en khit ciangin a, a kibang mah a dang khat a et kik uh pen a hun uh tampi bei lo ahih manin a, nasep kizekai tuam in a, ko lam panin a zong sep a kul het lopi, a double a semsem kha suak kei ciangin a, a manlang zawk ding deihna tawh tua danin a, khat na hih khit nak uh leh mun dang ah na paipai nawn, na paipaisak nawn kei un ci hong vaikhak maw. Tua teng hi phot hen lan, tua khit ciangin a, tu laitak i lunglut mahmah, UN phone call theihna, appointment ngetna, nai 2 pan nai 4 kikal, tua pen tam veipi ka hopih hangin a phone kilen kei cih om maw. Tua pen, nai 2 pan nai 4 kikal pen mi tampi in hopih ding ahih ciangin a, amau i phone zat zong pen tua i phone ngeinate mah zang ahih manin a, technology a tuam zang cih bang hi lo maw. Tua ciang a phone len ding pen mi khat bek mah in len in a phone khat mah tawi uh hi. Tua ciangin a khat in a hopih a call laitakin a, a phone a let a kiho sung uh pen en i call hangin a lut tuan lo ding maw. In a, tam veipi i call zawh man a zong lut ding cih hi masa lo zaw in a, a phone a on laitak a i hopih khak leh tua pen a lut ding cih tua i phawk ding maw. In khat vei hopih ding in a, a on laitak tawh kituakin lut kha leh tua zong a ngah ding hi pah lele maw. In tua khat kitheisak nuam hang ei. Tua khit ciang tua pen, tu ciang dong kizangzang lai in a, i kiphiat nai lo. Tua ahih manin a 2022 ciangciang a UN siau khate, tuate in a phone call huai mahmah hi cih tua kigen hang ei leh. Tua khit ciangin a pawlkhat ten, Malaysia ka om zawh pen kum 10 val bang hi ta in a, tu ciang dong kisam nai kei, ahih kei leh Kei Malaysia ka om pen 2013, 14, 15 lai pek pana a om hing. Tu ciang dong kisam kei cina, tel lo thei maw. In tua pen UN te lam panina, kum bangzah om cihna tawh hi masa lo ina, 2019 a kipan website amau ong bawl uh, UNHCR Malaysia te zat ding website, tua a, a siaute, tuate pen 19, 20, 21, 22, tua teng pen tu laitak a sap sawm laitak uh hi maw. In tua sunga a siaute pen i kigin ding cih hina. Tua lo ina, UN card, UN ka neih khit pen kum tampi hi ta ina, bang hang gamdang kisuak lo hiam cih khawng zong om thei maw. Ina a zak nop lua ahi loh hang ina, UN card i neih man ina gamdang tung ding cih pen, a gelna hi masa lo maw. Ina ei, gamdang tun theihna dinga, gamdang a tena ong huam khak leh cini, ei nambat ong tun leh tua pen ong a ngah thei ding cih ciang ina, gamdang tun nadinga UN kingah cih bang hi masa lo cih tua kizasak hang ei. Tua leh dena i gen kawmkawm RSC department ten pei ta cih gen hi ve hang maw. In RSC ahi lo UNHCR zong, tu ina mi nasemte, zum nasemte, officer te zong ina, campaign te zong ina, tampi khiam uh hi maw i theih dinga. In tu laitak pen, lungkiat huai mahmah bat hang ina, bang dinmun a om hiam i cih zong i kitheih kul maw. Tua hi ina, UNHCR zong tua US funding khat a om man ina, tampi budget kikhiam ahih manin, a lang bang kikhiam ahih manin ah, a nasep uh zong a lang val bang kikhiam suak ve maw. In officer te zong a lang val bang kikhiam. Tua pen i theih ding. In nidang a manlang i sak loh kawmkal ah tun amau i nasemte a lang bang khiam khin ahih ciangin ah, i manlang lo semsem ding. Tua hi in ah, tua pen, phun masa lo zaw in ah mete. In ah ei zong, i mabante, ahi zong UN ahi zong funding khawng hong ngah beh nading, ahi zong in ah i vaite hong lem nading in ah thungetna ahi zong in ah, a sem theite nasepna tawh ahi zong in ah maw, mapang in ah a thuak dan, a ngak dan siam ni cih tua kivaikhak nuam hang ei. In ah a zak nop penpen bel hi kei in cin maw, ahi zong in ah tu laitak pen, hun haksa hi in ah, a ngak dan siam zek ni cih khat maw, tua khat, gen, tua khat kivaikhak nuam hang ei. Tua teng ci phot ni lan, dot nop tampi om in cin mate. In ah a vekin dawng thei ding hiam, i dawng thei kei ding hiam, gen thei khang in ah dotna, dawnna lam a lut masa ni maw. Zoom a tute ahi zong maw, Zoom a tute in hong dong leuteh, kimanlang ding hi ei. Ei, hello, sia. Kiza na, sia? Ei, kiza hi, gen aw. Aw, kong dot khop a. Tua le, US lam pan a my number ngah khin. Ci bai leng ko my number ngah khin in maw. Tua pen hi ngak nawn lo ding a, a dang gam apply theih nading dan khong thu khawm hi a, nau song gentehna Canada maw, Aussie maw, ci dan khong e, New Zealand maw, UN te ko ci a ki-apply thei dia ci dan khong dong nuam veng aw sia. Ei, tua pen, dotna hoih mahmah khat hi maw. In ah, US lampang MY number ngah khin ahi zongin ah, len ni ding a thei khin i hi phial zong a hong ki-cancel kha, ahih kei leh hong kikhawlsak kha te ci ni ei. Tuate pen i lunghimawh khat ah US ahi lo a dang ah kikoi ci siau theih ding cih khat, ahih kei leh UN ten, hong koi ci piak theih ding cih i lunggulhna om maw. Ahi zongin ah tua dan dinmun liante pen UN lam panin ah, tu ciangciang pia nai lo phot ding maw. Bang hang hiam cih leh UN ten hong reject, UN ci, sorry, US ten hong reject cih hi nai lo ahih ciangah UN ten zong, US lam pipeline a om, i om sung teng pen hong kai khit in mun dang pia ding cih bang om nai lo maw, tua dan gelna om nai lo. Ci ni in la, tua lo in a, i gentehna, tena i gen, a masa lam, a masa i gen dan a, Aussie lam, Australia lam, a siau thei ding, hong sam thei ding om a, en a siau i hih leh bel tua bel kisiau thei maw. En UN te kianga nget tawm a hong pia ding uh cih bang, tua bang tu laitak om nai lo. Ok, tua khit ciang hiah dotna khat pen, mi khat in maw, innkuan sungah mi khat in a UN card nei in a, tua pen a zi a ta ahi zong a pasalte lutpih nuam, tua pen bang dan a kihih thei ding hiam ci. Innkuan sung panin a UN nei khat, ahi zong UN nei om khin in a, a dang innkuanpihte a nei nai lo a om a leh, UNHCR website panin a innkuan lutpihna lai tua bawl masa ding maw, tua bawl hamtang ding ci ni. In, tua i bawl ciang a UN ah i na na tung in a innkuan lutpih ding sa yen a na na kigu ang suak ve maw. In a tua tungtawn a UNHCR te na amau i hong gel theih ciang, amau i hong gel man ciang ci ni maw, hong gelsak theih ciangin a appointment hong pia ding in a, tua ciang a innkuante, tuate innkuan lutpihna hong bawlsak ding. Tua ci ni leh. Hih tengah UN pan phone kihopihna, Aussie na tin uh nang hong kicihna, tin mah ci, tua pen Aussie mah hong pia tam maw siate ci, tua dotna nong dawngsak thei dia sia. UN te nasep zong pen gentehna, a gentehna tawh gen ni maw. A kituak tektek ding zong theisam khangin ahi zongin a gentehna en pen, nu le pa le tate dan a genteh ni. Ina kei pa khat hi ding, tua ciangin a ken ta nga nei ding. Ka ta nga teng lakah gentehna, ken buhsih lom nih ci ni. Buhsih lom nih nei dingin a, ka tate dong dingin a, a masa pen kiangah, denin haimin na ne kha hia ci dingin a, ne kha mah ing hong ci leh ken tua ka buhsih lom nihte pen a ne kha lo pa a dangte a ding a sip zaw ding e. Tua dan khat hi na. Kei zong Aussie siau mai nge ci leh, ok, nang a siau na hih leh, a siau thei lo khat, ai kei leh, a sam ding om lo khat, tuate gelsak zaw ni cih lamah zong a pai zong i kha thei maw. Tua pen UN ten tua dan lianin a hong gen cih tuan kei na hi zongin a zum paizia kei telna tawh kong dawn hi na, a siau ngeite, tua leh no zong a siau hi photphot na hih ciangin a, na na hu ngaih vo leh cihna tawh, a ban hong zom nai lo zong i kha ding. Ci ni, tua ciang tong dawng ding. Cia hiah Zoom panin a mete, dotna khat om in a, pasal nei khin numei in a nu le a sanggamte a lutpih thei dia ci. Pasal nei zi nei i hih hangin a, nu le pate kilutpih thei ding. Ahi zongin a, sanggam kumcing khinte bel, lutpih theih haksa kha inteh tu laitak maw. In amau le amau i, amau le amau siauhtawmna na na ngak uh hen cih khawng a tamzaw in a tua dan kiza maw. In i sanggam kumcing nai lo naupang lai cih dan khawng ahih leh bel lamet om in cin. Numei ahi zong pasal ahi zongin a i sanggamte pen i innkuan ah lut pah ding pen lamet om kei tu laitak. Ok, tua ciang hiah khat ah i UN te phone kikholkhol maw, phone kholna tawh phone kikholkhol in a lut napi in a kai ngei lo ci tawh pen ka ciu tam ci. Phone call lut napi in a kai lo i cihte pen, a man loh laitak zong hi thei maw. Ahi zongin a, dena i gensa hi na, UNHCR pen bangzah vei, dena, appointment ngetna phone number pen tam vei i call mana ngah ding cih hi lo zaw in ah, a awn laitak i khawl manin ah ngah ding cihna maw, tua telsiam ni lan. A hiang bel a awn laitak i tuah nadingin bel tam veipi mah khawl huai maw. Pawlkhatte phone khawlna tawh appointment ngahte i dot ciangin ah 1000 vei khawl ing hi lele maw, pawlkhatte lungkia lo in ah zong phun se lo, hong khawl thei uh teh cih hi photphot ahih ciang a, khat vei nih vei ngah kei a i lungkiat le bel i ngah ding hamsa kha thei maw. Ahi zongin ah, ahi zongin ah i tam veipi khawl man a ngah ding cih mah khanciat om lo maw. In tua ciangin ah UNHCR zong pen tua nai 2 pan nai 4 kikal pen phone khat a lut le a dang lut beh thei lo photphot ahih ciang maw, phone i kiho dan a zang in ah technology a tuam zang lo. Ahih kei leh mi nih le thum in ah i phone call ding na ngak hi lo in ah mi khat in phone khat mah tawh hopihna na na sang ahih man a, a awn kei buang le lut lo ding cih tua pen i theih ding maw. Tua ciangin ah khat veivei UN te zong pen buai mahmah uh in ah nasep pen ei community makaite khawng, ahih kei leh pawlpi sung, ahih kei leh community a semte khawng zong buai i kisak mah bang a, amau zong khat veivei buai pia buai uh in tua pen i theihsiam ding hi. Nai 2 pan nai 4 phone kikhawl thei cih hang khat veivei amau om man lo lele, vai dang khat a thupi zaw khat a sep ding om le om man lo lel, tua dan hun zong om lel maw. Tua pen amau i ciam pel lo a, nai 2 pan nai 4 a ngak om hamtang ding cih zong hong ciam hi tuan lo maw. A tamzaw in bel na na hanciam uh hi cih khat tua zong kizasak beh ni. Okay, khat, welcome card, welcome cup maw, tua a siaute le tintan khong man khin, len ni ding khong ngak cih dan khong, tua ciang OB interview khong man khin, tua dante maban bang ciang om, lametna om dia? US process limlim bel gen thei nai khang maw. In, kei tua ciang man ing in cia i claim theih ding hi lo maw. Ina, a hang ina, i tun, i lamet bel tua kha ong bei leh US te a ding ina tua fiscal year ci, financial year zong kici maw. Tua pen tua kha 9 kha September kha dong pen a kum bei uh hi ina, October kha kum ong thak ding ahi ve. Tua hi in mai kum a ding ina planning khat ong gen khau tam cih tua pen i hu ngaih mahmah laitak hi maw. Kei tua ciang man khin ing ina, bang ci ding a cih pen i gen theih het loh laitak hi zaw maw. A hiang thu hoih i zak ding tua lamen ina thu ngen ni maw. Okay, dotna tawpna ding khat khan lai ni maw. Khat pen hi leh, tua leh 2019 pan 21 ni, 20, 21, 22 teng ina phone kikhawl thei ci leng tua ma UN ngah nai lote leh bang ka ci uh tam ci. Hong ka khawl thei veve uh dia ci. Nong gen pha dia tua ma a UN ngah nai lo na ci koi dan a le. Gentehna 2019 ma a UN siau khin ina tua pen UN ngah nai lo. Tua 19 teng bek ina hi, phone call pen a kikhawl thei maw? Ai kei a leh tua ma a ngah nai lo limlim in a khawl thei maw ci. 19 ma siau ci nuam ai dia. He. He. Tua pen i tel mahmah ding ina den zong khat vei gen khin ing maw. I tu UN ten pen a sep dan uh, nidang a pen UN siau i cih ciang i community te pana i min kipia in tua UN ten a tamzaw a mobile registration ci ina, a lom a hong sam ina a za simsim ai ni maw, tua pen mun khat ah hong gelpih in tua teng a i min sa yen teng pen registration hong piaksak suak ve maw. Tua pen 2013 a a tawpna mobile registration kisem. Tua khit tua dan om ngei nawn lo. In, tua 2013 pan tu ciang dong ci phial ni, 2019 ciang dong ci ni. UN siau nuam a om le UNHCR website Malaysia te a ding a UNHCR Malaysia website ding hong bawlsak uh maw. Tua tungtawn a siau ding hong kici in 19, 20 a kipan website tungtawn a kisiau hi in a, 19 ma limlim a UN ka siau cih a om thei nawn lo suak ve maw. In 19 gentehna tul tua ma kum a beisa kum tampi a na tung khin na hi phial zong a 2019 in a na siau phat kei leh a siau ang kisim lo ding ahi ve. Tua ciangin a 2019 pan a i siauhna, i siauh theihna kihong kik suak ahih ciang a tua 19 ma a kigen kha ngei nawn lo suak ve maw. Tua hi in a UN te i lampi thak hong honsak mah bang a 2019 pan tu ciang dong hi in a, a hang 19 pan a 22 sung ciangciang te pen masak nuam zaw ahih ciang a 2019 pan 22 kikal tua sung a siau te in a appointment ngen thei cih maw. Tua hi in ci leh. Ok, lungdam ei sia. In tua hi in a, a ban a pai to ni in maw, den ciang hun i neih lai a leh dotnate a om laite a ban in a dawng to ni maw. In a, a ban i pai ma in a, Cawnia khan lut pak ning in a, ZRC in zong channel nei ta hi hang cih tua hong theisak ning maw. In hih channel ah bang dan a kilut ding hiam cih leh ZRC page maw, tua na pai lecin hih lai ah channel a cih khat om ding in a, tua pen hih click na mek lecin maw, tua lai ah i channel sungah kilut thei ding hi cih tua hong theisak ing. Hih channel sungah pen ahih leh thu tuamtuam maw, update khat peuhpeuh ahih kei leh thuthak khat peuhpeuh a om a leh hih lai panin a zong hong tangko khia ding hi ung cih hong theisak ing. Ok, tua leh tun a ban a pai ni in a maw, i thulu thumna hi bank tawh kisai maw, hong gen ding in a Sia Khai le Sia Manem a sam hi ni. Tu laitak mate bank card zong pen a tamzaw i theihsa mah bangin a community card tawh kingah nawn lo cih hi phot maw. In a, a zang, a nei, a zangzang khente hi leh bel November kha ciang maw. Tua kha ciang hi November kha kipan kizang thei nawn lo ding, kibawl thei nawn lo ding maw. Tua hi ciangin a, a zang lai mate, a zang lai hi in a, a bei tat, a zang, bangci dei a, a card sungah maw, bank card sungah sum om lai, a thoh nuam mate, a thoh, zang kha nawn lo ding, a thoh nuam hi ua leh, tuate in a, hih, bangci dei, a zum omnate ah maw, a zum omnate va pai ding in a, ka account maw, ka bank account pen khak nuam ing, account close ci ding in a, tua va gen leng ka sum teng thoh nuam ing ci ding maw, tua va gen leng pen amau hoih tak mate, hong gen, hong thohsak thei ding. Tua khit ciangin a, community card tawh kibawl theih loh hangin a, UN neite le hih passport mate, passport neite in a, kibawl thei lai maw. Tua khit ciangin a, UN card a neite in a, i kidop, bangci i phawk ding a, teptan tu khong i pai khit ciangin a, update va piak zel ding zong mangngilh kei leng ci hong gen nuam lai ing. Tua ciangin a hih merchant trade tawh kisai mate, a zum khong a pai nuamte hiah, den ciangin a zong a leisa teng kishare ding hi cih zong gen nuam ing. Lungdam. Hello. Sia, themcik khat kitel pha lo na aw. Kitel ya. Hello. Kitel zaw. Kam hai len ke la ma ko na ngai. Ina a, ina kong gen leng bate, ta chung ko sai ma di ma. Ina ta chung ko pen, ina sia ma ni gen na. UN card le passport a nei pen hong thei ma. Ina, ta chung ko pen, ci mai na, visa na, visa le, visa na, mo, si visa, bang sa le, bang bang lo, ci, ta chung ko ta kisai pen, ta chung ko bang kisai ya. Verify in kitang mate. Sum thum dan a thei lo khong bang, UN na zong tua. area zong i va zong i lak kei pen maw. KK ci khawng. 99 Speed Mart. Mate, song i. Tua panin zong a category.in ci leng maw, ewallet.in ci leng, tua ci leng thei maw. Picture na do it now pan zong tua ci zang thei. India a van leina i zong tua pan zong ci zang thei maw. Man pan, man khawng zong ci zang thei maw. Tua Touch 'n Go tawh a bawl thei lo ahi zong, a ci leh a link download khin a share thei lo ahi zong, Zoom zong huh thei, a ngah thei le la, tua siam a link khat a min cin maw ya. A Zoom pi mun le a la, en da hol sam cin a, ka pen dik sam hol. Sam lai. Okay. Tua hi na, dena siate in gen mite Touch 'n Go le Mahsin Trade customer service ahi zong a mun ngiat a office ngiat a i pai nop a le hih leisa teng om hi maw. Hih leisa mun teng ah zong kipai thei. In tua hi na, tua kawmkawm in ah dotna le dawnna hong ni maw, dotna kong om a le. Ok, khat hong kidong khat pen maw, Touch 'n Go ah sum bangci kithun thei hiam ci, dena siapa in zong gen kha in tuni in ah, ei hang a maih hoihtakin siang zo khin kei in maw, siama Nem in ah khat vei nong dawnsak kik thei dia. Touch 'n Go pan sum thun dan mate. Ina Touch 'n Go pan ina sum i thun nop a le pen, KK saite cihte pawl maw, tua ciang Watson cihte, tua khit ciang ina Caring cihte pan ina mate sum kithun thei maw, tua i sum, phone sum i thun dan mah maw, tua dan a kithun thei maw. PIN number i, tua dan a i lei thei, 99 khawng a zong maw, KK cihte, Watson, Caring cihte ah, tuate a kithun thei ding. Ok, tua khit ciang dotna khat a pen, Touch 'n Go pen kua vei bang verify na hi khin maw, a hang tu dong kingah thei lo, tua pen bang ka cih tam ci. Ok, tua dan ahi a le pen, a dena mate leisa kong piak ma, ko bel, bangci dei a lut thei ngiat lote maw, bang lut, bang hihsak bawlsak ci ni na. Tua lut khin ina, a ki verify thei mahmah lote hi le bel, dena kong lak uh maw, hi address nam nih om ina, mun nih om ina, tuate kiangah pai ding ina, amau customer service te maw, amau tua teng a nong mitchin, tua hoihtak ei mahmah in va dong ngiat leng tua kitel pen in teh. Ok, tua khit ciang khat pen, Touch 'n Go pen ci local bank pan ina sum khawng a kithoh thei dia ci. Touch 'n Go tawh local bank pan sum khawng a kithoh thei dia ci. Local bank ah kithoh. I password man tawh a kin ding. Tua le kithoh thei. Local bank. ATM set koi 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 zong kithoh thei. Ok, a tomin gen leng local bank tengah zong kithoh thei maw? Ok, tua khit ciang ina a ban ina paisuk lai ni maw? Ok. Tua le, khat pen hiah Mahsin Trade tua ina Mahsin Trade pana local bank te gentehna CIMB ahi zong, Maybank ahi zong tuate sum a kithun sawn thei dia ci. Ahih kei leh local bank te ina ei Mahsin Trade kiangah hong thun thei dia ci. A ken hong dawng ning aw tua. Mahsin Trade panin ah, local bank te, bank ngeinate ci ni, tuate pen kithun thei lo ci pak ni maw, app tung pan. Ahi zongin ah bank tuamtuam a dang a ten ah tua merchant trade pen i sum i thun nop leh tua i DuitNow account number, DuitNow account number pia le hang tua teng pan kithun thei cih tua khat hong zasak ing ei leh. Bank pongmante, bank ngeinate in ah merchant trade i thun nop leh DuitNow account number kisam maw. Tua tungtawn a kithun thei. Tua lo a merchant trade pan bank ngeinate kithun thei lo. Okay, lungdam ei sia. A ban om lai dia, dotna. Aw, khat pen merchant trade QR kingah thei lo ci, tua pen bang ka ci uh tam ci. QR code ngah thei lo pen, ahih kei leh DuitNow ngah thei lo pen i setting pan a hih ding hi na, ahi zongin ah pawlkhatte a om lo thei maw, a ngah thei het lo zong om ahih manin tuate bel amau i center pan na na hihsak mai leute maw, kician zaw. Lungdam ei. A dang om lai dia. Ok, tua leh om pak nawn kei a leh, den ciangin zong question dangte dawng suk kik nuam i hih ciangin a maw, pai zatzat ni na, tun a dang khat, thulu dang khat pen insurance le remedy tawh kisai hi dingin a maw, tua hong gen dingin a Sia Khup Pi le Sia Sing hun a pia hi ni maw. Hello. Saya. Kisai, Sia. Okay, remedy insurance tawh kisai maw, tua tawm khat hong gen dingin a, remedy insurance i cih pen ei Malaysia maw, gambelte a dinga UN ten a tuam a hong na bawlsak uh hi na, hih pen a deihna bulpi pen zato lup ciang maw, amau bel hospitalization ci-in a, zato lup le operation maw, surgical tua zat theih dinga hong na bawlsak uh hi na, kum khat a zat ding pen a lem, i leina pen 183 le pia 60 tawh kilei na, i zato a i zat theih pen, i hospital bill hong piaksak thei uh pen kum khat a i dingin a lem 20,000 ciang piaksak thei maw. Tua teng a pen a theih huai ah bang teng hi ding hiam cih leh hih remedy insurance i lei ciangin a, amau pen i UN card dan mah card khat hong pia ding maw, tua pen a i tungah i min pa ding, i card pa, card number pa ding, tua ciang amau i bang ni issue cih tua hong pa ding, tua khit ciangin a bang ni bei ding cih tua hong pa ding maw. Tua khit ciangin a, hih remedy insurance card i neih ciangin a bang teng noptawmna kingah hiam cih leh gentehna in a zato lum dingin a, ward i lut leh ni 30 ciang maw, tua amau bill hong piaksak thei ding. Tua ni 30 zato lupna panin a gentehna dam lo zaw deuh in a oxygen hong kisam, tua dan ahih leh oxygen ICU khan a i tun leh ni 15 ciang maw, tua amau hong na piaksak thei ding. Tua khit ciangin a, a dang khat a pen zato lum dingin a, operation neih kul, gentehna in a i khut khat, i khe khat kul ahih leh tua man zong amau operation man teng hong na piaksak ding. Tua khit ciangin a zatui zaha kisam, gentehna in a zato sunga zat ding teng kaihci temta cih nengte nangawn a tua bei khempeuh zong hong na zat, amau hong na piaksak ding. Tua khit ciangin a khat lai a, hih lam a bel en specialist ci hangin a, tamadaw tawh kimuh man zong amau zong ni 30 a ciang hong na piaksak ding maw. Tua khit ciangin a hih remedy insurance in a khat a theih huai thu khat a pen, hih remedy insurance i neih leh a hin laitakin a deih loh pen a accident a sihna khat i tuah khak leh pen, tua pen amau i company te in a, remedy company te in a, compensation ci-in ei Kawlpau in a nitna ci kici maw. Tua pen a lem 20,000 ciang hong na pia ding uh. Ahi hang tua pen i theih dingin a accident a sihna hi in a, gentehna in a ei lei khawng deih loh pen a inn tung khawng pan lengkhia i kisih bawl tua dante huam lo ding. Tua ciangin a natna gil tawh hi ding in a tua zato lumlum in a tua hong nusia tuate zong huam lo ding. Ahi hangin a huam dingte pen accident, gentehna in cycle tawh lampi ah pai in a upmawh lohna taka tua accident tuak in a i nuntakna bei zenzen leh, deih loh pen a bei zenzen leh, tua pen company ten compensation tua hong pia ding. Tua ciang a dang khat pen in a a tawntung a pumpi hemna ci in a, gentehna in a i set zong a semte khawng set tawh nasem zaw deuhte pen i khut i khe khat hih khial in a om nawn lo, Kawlpau in a matan suan i cih tua ahih leh, Tua pen zong amau compensation hong na pia in ah tua pen 10,000 mah, a tam pen 10,000 hi in ah, ahi hangin ah ei dam lohna tawh kituak in ah amau bel a sahsa khen tuak lai in ah, tua hi in ah tua ciang kipia thei maw. Tua ciangin ah hih remedy insurance pen bang hang neih tak hiam cih leh, hih remedy insurance i neih leh zato gentehna in ah i pumpi tungah pek khat zong nei lo, ahi hangin ah emergency zato lup, zato pai kul ahih leh i UN card le i remedy card tawh zato zuan ding. Tua ahih leh counter ah insurance nei ing ci ding in ah i UN card le remedy lak leng pen amau hoih taka hong na bawl pah ding, zato i zah hong bawl pah ding. Tua lo UN card bek i neih leh pen deposit hong ngen veve ding, 2,000, 3,000. Tua pen nei pak kei leng zato zong kibawl thei lo. Tua ahih manin ah hih remedy pen kum khat a ding in ah 183 le pia 60 tak i zuak pen lei leng zato a i pai leh zong zato i zah hoih taka kibawl thei cih tua maw. Hong gen nuam ing in ah, tua khit ciangin ah hih tu laitakin ah hih remedy ten pen amau discount cih in ah, ahih kei leh promotion kal ah om in ah, tu laitak December kha ciang hi in cin. Tu laitakin ah mi khat in ah, mi khat in i enroll leh a lem 150 bek hi ding. Tua ciangin ah mi nih, nupa ahi zong, lawmta ahi zong, a kithei ngei lo, ahi hangin ah mi nih hong pai leh mi khat ciangin ah 140 tawh kileisak ding in ah, mi nih hi leh 280 maw. Tua dan pen pakin ci remedy insurance tawh kisai theih nop te ahi zong dot nop om le maw, kidong leng. Oh, ya, khat nong kidong in ah, Zoom pai kul lo in online pan zong a kilei thei na ci. Ok, kilei thei mai, online pan in ah WhatsApp pan kithuza in ah maw. I UN card te a nung a mai, a mai thoih taka man zaih ding, tua ciang a nung a QR zong scan ding in ah tua na khak leu cin. Tua hi a form na fill up sak ding in ah agent te na ap sak ding maw. Ok, tua ciang dotna ning dong khawm vet ning in ah maw. Ok. Hih insurance pen UN card nei lote in a lei thei hia ci. Tua khit ciang hih insurance in ah naupaite a ding a kha va na ci. Ok, a dotna masa hong dawng leng pen hih lawlaw se in ah remedy te i tatmatna pen UN neite bek ngah ding maw. A hang in ah UN nei ei cia document nei ang tuatsak un ah hih ding, tua lo i UN siau laitak card ngah nai lo ei community card tawite pen amau document tua nei nai lo ang ciaptehsak ahih manin ah kilei thei nai lo ding maw. Tua khat in a theih gige ding, UN neite bek in lei thei. Tua khit ciang nihna, nau nei, nau ngaiten huam diam. Tua pen bel lawlaw se in ah amau hong na huamsak nai lo maw. A hang in ah cih dan in ah remedy ten zong hih pen no a ding in ah natna hi lo hi, hih pen thupha hi. Nau nei cih pen thupha hi, tua manin ah hih pen zong huamsak zo lo ding ci maw. Lungdam ei. Tua khit ciang khat pen, tua hi leh zato lup ciang bek a insurance a kizang thei maw? Ahih kei a leh appointment ka pai sim a insurance in a bei zahzah hong piaksak ding. Ok, tua dong dot na hoih khat maw. Tua pen insurance neih leh pen zato i lup ciang maw. Ward i lut ciang, zato a i lup leh tua a kizang thei bek ding in ah appointment pai follow up a cih dan tuate bel ngah lo ding maw. Zato i lup leh hospitalization a cih dan a zato a i va lup leh tua tawh amau hong na kha va sak ding maw. Ok, tua ciang khat pen, dotna khat leuleu pen, innkuan li bang hi leng hih discount price pen bang dan hi ding hiam ci. Ok, gentehna innkuan li hi ding in ah a lei thei tingteng mi li ei leh mi nih tang kituai leh maw, mi khat ciang 140 hi ding. Ciang a mi nih hi leh 280, mi nih hi leh 280. Tua khit ciangin ah a theih beh huai khat ah gentehna i nu a pa khat in lei khin in ah a man nidang a na lei ci ni, nungkum a na lei tun a hing lai. Tua khit ciangin ah a innkuanpih a UN file number kibatpih ten a lei ding leh pen 130 tawh lei thei ding maw, tua pen. A hang, tua pen khat in lei khin ding. Innkuan sungah a nu maw pa maw khat in lei khit leh a file number kibatpih tengin lei thei ding maw, tua khat. Ok. Ka lo dotna om lai dia. Hih tengah a ceih a kilang lo ki-at dingte a huamna ci. A vekpi in a huam pah kei zongin bel zato lup ahih teh maw, a ward lut man gentehna in ah zato i lup ciangin ah, i ci kel bang genteh pak leng ni khat i lup ciangin ah a lem 300 ta bei hi in ah, UN neite ciang a langkhiapsak 150 maw, tua ciangin ah 150 pen remedy in kha va sak ding. Tua dan hi teh, tua ciang operation zong ahih teh zong hong kha mai thei maw, tua bel remedy te, company ten thei pen in teh. Tua khit ciang hiah, khat in ah, ka bawl zawh uh ni bangzah maw, bang ciang, kha bangzah ciang a kan ngah thei ding maw, cih tua khat zong nong dawnsak thei. Okay, hih remedy insurance pen i lei khit amau ciapteh a genna ah kha khat le ngai kei le kha nih kai thei maw. A hang in ah en tun hiah Zoom ah pai ciangin ah i cih UN a mai a nung manzai tua khit ciang a QR tua khit ciangin ah form teng fill up tua ciang agent te kiang company te kiang ki-ap. Company ten zong pen amau tua teng na na bawl in ah tua khit ciangin ah zatopi Malaysia zatopi tua teng ah na na puak in ah gentehna in ah HKL Ampang cin zato teng ah na na puak kawikawi. A hang in ah ei gentehna dam lo pen ei a kinaina tawh ei omna veng a kinai zatopi a kipai ding a cia koi zatopi pai ding cih gen khol thei lo. Tua manin ah company te na ei i information pen zato teng ah na na puak kawikawi in ah tua ciangin ah ei gentehna in ah deih lo pen in ah zato i va tun le amau computer tawh hong na check le maw. Tua le tua kiangah amau hong na en thei pah ding aw remedy insurance lei mah ei cih tawh. Tua dan hi ci maw, tua hang a a hun pen kha khat le lang pan kha nih tua sang lang kai zaw thei tua hi. Okay, dotna khat om lai in a maw, tua pen, hih insurance pen koi mun tengah kizang thei ding? Gentehna i zato khempeuh maw, private bek maw, government hospital teng bek maw ci. Okay, hih remedy insurance pen lawlaw sa in a kizat theihna pen kumpi zato maw, kumpite i run zato bek a hi ding in a, gentehna in a private te ngah lo ding, tua ciangin a clinic te zong ngah lo ding maw, clinic te ngah lo ding in a kumpi zato ah hi ding. Private le clinic ngah lo maw. Okay, lungdam ei. Tua ciang khat pen, kum cing nai lote in a insurance a lei thei hiam ci. Kum bangzah pan kum bangzah teng i lei thei? Okay, lawlaw sa in a remedy te na, remedy insurance a lei thei ding pen, Malaysia ah gambel mi UN card nei hi ding, kum 18 pan kum 60 kikal. Tua tengin lei thei maw, tua teng hi ding, kum 60 a val khit le ngah lo, 18 a cin le, cin a kei le ngah lo ding maw. Tua ciangin a, ei a, kong behlap loh khat in a, tu laitak maw, i promotion kal ah discount om laitak ahih manin a, ei mipi UN card nei khin ten maw, i na lei hamtang ding, tu laitak kiman mahmah mai. Mi khat ciang 150, mi nih i theih ngei loh hi ding in a, i kimu pak phial lai zong, pai o remedy lei ni i cih leh, mi khat ciang 140 a lei thei ding maw. Tu kum vei dong tun pen, October kha tam nawn lo. Tua ahih manin a hih pen hanciam a i lei ding maw. Ei pen bang hun a ci le ding ci zong kithei lo. Tua ahih manin a nei hamtang leng. Ei pen a i pumpi tung pek khat zong om kei zong remedy insurance card le UN card i neih nak le zato pen hoih taka kibawl thei. Na hospital bill pen 20,000 piaksa, zato ten hong na ciaptehsak maw. Tua hi ciang hih pen neih tak mahmah. Tua ciangin a deposit ci bang kisam lo. Tua hi. Sia Gen U. Tua leh ken nei khin ci leng insurance card ka innkuanpih nun nei nai lo ci leng i tua pen, dena na gen dan bang hi leh i, ama a ding bawlsak leng a sum pen en bangzah piak beh ding, piak beh nawn lo lel ding maw, ngah lel maw tua, do hi ngei leh. Okay, lungdam ei sia. Na khat tua pen na UN file number uh a kibat le maw, na innkuanpih nu pen 130 bek bei in ci maw sia. Aw, hi maw. Amah nang nei khit ahih ciang a, na, ahih hangin a form fill up ciangin a maw, nang i remedy card zong kisam ding maw, nang i remedy number, na serial number zong kisam ding. Tua hi e. A discount bel i December kha ma ciang kingah maw? Tu laitak discount om laitak hi maw? Aw, aw, aw. Tua zong tel lo ka ciang dong hi le lungdam ei le. Kha beng pai ning ei zum a maw? Pai ong, pai ong. Okay. Insurance tawh kisai dotna om lai dia? Okay, ya. Khat ka ngah lai pen, dotna khat ka ngah pen, insurance in ci, insurance ka lei ni a kipan a, a zing ciang ahi zong a kal kik ah zato lum leng tua kizang suak thei pah maw? Ahi kei a leh bang ni pan insurance card hing hiam ci, tua dan om na ci. Sia na mic ki mute. Insurance pen i zat theih ding in ah, amah submit khit leng tua kha khat le lang kingah hi ven maw, tua a card i khut sungah om ciang kizang thei pan ding maw, gentehna in ah tuni, enroll in ah tua khit ciang remedy pen hong hing pah hi lo. Company te in ah i khut sungah a card, remedy card hong piak uh ciang bek a tua ciang kingah hi pan maw, tua ciang kizang thei ding pan, tua lo in ah a ngah lo ding maw. Lungdam ei. Tua ciang hiah khat, nung kha 14 a ka lei uh tu tan ngah nai lo ci-in ah, tawm khat na na ngaksak lai uh maw, kha khat le lang kha nih bang kai thei. Tua ahih manin ah tawm khat ngaksak lai uh. Tua lo in ngai in ci. Okay, tua leh i comment ahi zong maw, hih Zoom panin ah a dong nuamte in ah kidong thei lai hi ci hong theisak ning in ah, tua khit ciangin ah tena thulu a dangte maw, tuate tawh kisai pawlkhat i dawn man lohte, dawng kik, dawnna nei kik ni in ah maw. In dotna masa pen ahih leh bank tawh kisai hi in cin, kipawlna card tawh Macentrade card bawl in passport tawh koici update ding ci. Tua pen ahi a leh amau i customer service te kiang maw, tua phone number om in ah tua pen a zong kihopih thei. In khatvei ciang hong dawn ding uh pen hun la lua maw, hun la, bang ci leh amau lam pan zong man lo maw, bel thei khang in ah hun la lua ahih man a kei, a ciang kong piang lo pah bel a Zoom ah va pai ngiat in ah maw, ka document pen update nuam ing ci dan a va gen leng tua ngah, nai lang khawng khit ciang maw, nai khat khawng khit ciang maw, ngahsak ziau maw, tua khat om lai. Okay, lungdam ei. Tua khit ciang bank mah tawh kisai khat hi in cin, Macentrade pan ATM ah, Macentrade pan ATM khat ah sum bangzah ciang kithoh thei hiam ci. Hello, hello. Ai. Ken tua hong dawng sin ning in lan kei theih dan in maw. A man pen pen liam tel lian keng in ahi zongin ah, ATM account khat limlim panin ah ATM pan a sum i thoh ding leh tua pen en setting bawl thei ve. In, setting i koih zahzah kithoh thei ci ni. Gentehna 1500 limit ka koih leh ken tua val thoh thei lo. In khatvei thoh a 1500 thoh thei in ah ni khat a ding gentehna 4500 ciang ka koih leh 1500 thum vei thoh thei. Maw, in gentehna limit, ni khat limit pen 3000 ka koih leh 1500 khatvei thoh ding, a khat peuh a sum i lak khiat khit ciang khatvei hih kik ding in 1500 thoh kik ding, tua zong kingah. Tua pen ei setting hih dandan hi in thei ngei ka theihna pan maw. A huampi in ah cih kong genna hi. Malaysia. In tua ciang a ban ah, dong suk lai ni na maw. Insurance card mansuah leng sum tawh kilei thuah kik ding maw ci. Ok, hih pen, agent pan a maw, na mansuah ua leh gen kik un ci, sum bei ding bel bangmah gen nai kei maw. Mansak leh, zum hang zasak pah leh cin maw, agent pan zasak pah leh. Pai pot pah ding ci. Dam ei sia. Tua ciang a ban ah khat pen, 2013, 2014 kim teng a a ki-cancel pawlkhatte maw, bang dan in ah kingah kik thei ding hiam ci. Sorry, khat vei lai siam ah. UN card maw, 2023, 24 a a ki cancel ci, a kilaksak kik a ci nopna uh hi kha in cin. Tuate pen bang dan in a kingah kik thei ding hiam ci. Ei dena file reopening i cih maw, i file hon kikna i cih tua i ngetna, tua tawh kisai hi na i gen khitsa. Tua pen email pana ngetna nei photphot ding. Tua khit ciangin a email pana ngetna, UN zum a ngetna i neih khit ciangin a, tawlkhat khit ciang ci ni. Tu ciang dong a ngen nai lo na hih leh bel, bangtan hong sawt ding thei kang in a, a beisa hun a a hih ngei khin, a ngen ngei khin, a kisam nai lote pen Sayen nunga i lak maw. Tua tawh kipuak kik cih dan hi na. Tu ciang dong na hih nai kei leh, email pana, a masa pen email pana file kihon kikna, file nget kikna, tua siau photphot ding. In tua khit ciangin a, amau hong thuzak kik ding maw. Tua dan hi phot in ci. Tua khit ciang khat hong behlap pen ding in lan. A zenzen a nang UN a nei ngei hi ding in, card hong kiteng ahi zong ahih kei leh a ciahsan hi na a ngah kik nai lo na hi a, innkuanpih zi le tate registration ngah nai lo, card ngah nai lo a om le zong, nang i nambat mah zang dingin a innkuan lutpihna hih photphot ding maw. Nang a na card pen na ngah kik nai kei zongin a, innkuan lutpihna hih photphot ding. Tua hi leh innkuan a ngah nading zong lampi om zaw ci ni maw. Ngah pah ding bel gen thei tuan keng ahi zongin a, hih khol limlim leng i innkuan a, innkuanpihte zong a ngah ding chance tam zaw. Tua hong behlap ning ei, lungdam. Ok, lungdam ei. Tua khit ciangin a dotna khat leuleu pen len ni ding a ngak ci-in maw, bang koi gam ei tam lian bel thei keng in a, hang len ni ding a ngakte in a nu le pa lutpih le lem dia, ahih kei leh innkuan dangte lutpih le lem dia ci. Khat in nong tuansak. A gam tawh zong kisai in cin, tua ciang bang hun, a beisa kum khat lai maw, ahih kei leh tu laitak maw, ahih kei leh cih zong om in cin. Tua khit ciangin a lem i cih ciang bang ai tam. Tua zong maw. In a dotna pen ka upmawh bel leng khawm pah thei ding cih dan e maw, nu le pa innkuanpihte zong zekai lo a, leng khawm pah thei ding cih um in, tua hong dong nuam hi in lamen ing in maw. Tua dan ahih leh bel leng khawm pah thei cih bel tawmkha khat bel zekai limlim ve maw. In a hun tawh kisai in teh, gentehna a beisa hun lai hi leh, 2022, 2, 3, 2, 4 ciangciang bang pen US pen i vai haksa lua tampi koih sawm lo in a, RSCP ding pen zi nei innkuanpih, pasal nei ahi zong, nu le pate hong tung thak cih ahi zong pen gawm to in, kiton tosak lele maw. In hun hoih mahmah lai suak ve maw. In tua hun tawh kibang laitakin a na hih khak uh leh bel a hoih hi in cin. Ahi hang a hun in sai suak ve, a hun in sai in teh. Tua ciang zekai zawk ding bel a limlim in, sawt zekai, sawt lua zekai maw, ahih kei leh tawh sawt lua lo maw cih bel thei keng in, zekai khat bel zekai zaw limlim ding maw. UN a interview ahih kei leh RSC a registration cih mah tua khat bel om limlim ding. Tua ciang a leng kuan ci-in a, a leng thei dingte pen khatna ah medical check up kihih limlim maw. Medical check up dingin a gentehna TB suspect khawng ahih leh kha thum maw, kha guk maw, peuhmah bel zekai to ding maw. Tua khit ciang a tentan om to lai ding. In zekai zaw limlim ding maw. Tua khat ci ni, a hang leng khawm thei, leng khawm lo thei pen bel a khua hun zui in a kibang ken teh. Ok, khat leuleu ah Aussie vai hi in cin. Aussie ka siau uh 2023 kum hi in, amau lam pan hong laikhak uh ngah ung cih theihsakna lai email pan hong khan zawh uh kum nih vak khin ta. Tua pen ngak lai ding maw, ahih kei leh a thak a siau ding maw, siau kik lo ding, a thak a siau kik ding koi a, ahi. ahi zaw tam sia siamahte hehpihna tawh nong dawng thei uh dia ci. Siamahte nong dawnsak thei dia. Sia Manpi nang dawng dia. Tua form pen i share hi, a ban pen dena siamah Kim Nung in zong PowerPoint tawh a slide ang lo in cin, live man ciang zong pian kik thei in cin maw, tua na check kik un la. Hi maw. File number i ngah khit pen a zom pen i hih ding om lo maw, ngah ding hi mai. Hi na. Form lui lai pen ngei te hi a le, tua system thak tawh pai nuam ang ci a, na lunggulh uh a le kisiau thei maw. Hi na, system thak i mi khawng tawh pai le mai a tawh ci pen i file number zong kia pah in a, tua khit ciang i file a tunna pen i mi khawng pan ei lo kicheck thei. Tua bek tham lo, email kisia ahi zongin nengneng maw, i update nop i om a le ei lo i mai khawng pan ki update thei in a, tua pen mi a ko kul lo ci mai ni, ei lo i ding ki thei maw, tua i a ta chet hi in a, file number kia khit kum bangzah ngak ding ci zong kigen thei lo, kha bangzah ngak ding ci zong kigen thei lo in a. Sam zong kinang lo maw. Na ding hi mai. Ok, kitel in te maw. Tua khit ciangin a, 2014 kum a UN ngah ten zong OC a ting thei diam ci. Ok, ken hong dawng ning in a maw. OC pen mi khempeuh in siau thei. Refugee hi khempeuh in a maw hi, 202 visa i ci pen refugee te in a siau thei, pangkat pangkat na tawi zong, community card tawite in zong kisiau thei, UN card tawite in zong kisiau thei, bangkum bangkum a na ngah zong hi maw. Tua hong dawng ning hi. Tua hi ciang dena zong bel khat vei kidong khin in a, a hiang, kigen khin cin, maw, kigen khin in a, a hiang in a, ya, amah hong dot pan in cin. UN nei Australia mel theih nei lo ten kiten thei lo maw, siate thei nuam veng aw ci. Tua vai zong hong dotsak thei dia. Ok, dena zong kigen khin in cin maw, i live masa lama om kha in cin, na et khin lo bule din ciang. Ina, OC pen, wa, OC i siauh ding cianga pen OC lama ong sam ding ni khat limlim kisam. Kinai le kinai lohna te bel hi masa nuam lo ina tun ong sam ding ni khat limlim kisam ina, tua OC lama ong sam ding ni a nei limlim ina siauh thei. Tua ciang kinaina bel, kinaina tungtawna priority ci ding maw, tua dan a banbana ong om to kha ding maw. Tua dan ina ong dawng le a lem dia, Sia Piang in behlap le ban nei tam. Ok. OC siauh i cih pen, ong sam ding mel theih i neih leh tua, ei lei a kihanciam thei ci ni maw. Tua khat hi in cin a, ong sam ding kisam kise. Tua lo ina UN nei ina ong sam ding mel theih i neih kei le zong, RSD i phi hun ding ciangin a ci ni maw. Tua ciangin a zong bel, gam ong kipia kha thei maw. Tua i ngaksiam ding tua khat, tua dan tua kidawng ni lan. Tua lo ina i Australia vai update ci ni tunai a, mi tampi in zong i muh ding maw, update khat om ina Australia tawh IOM tawh UNHCR tawh Malaysia kumpite tua teng, kimuhkhopna nei ina, holimna nei ci ni maw. Agreement khat khat, kithukimna khat nei uh ina, tua in bang hiam i cih leh train to hire kici. Train to hire ina khutsiam silbawl tua, kipattah ding ina Malaysia le i Southeast Asia sunga refugee omte hi phadiak maw hi pen. In Malaysia zong pen ong focus uh pilot project dinga Malaysia pen ong kipan ding suak ve maw. In tua ina bang hiam cih leh, khutsiam silbawl, khutsiamna, pilna ci ni in lan. Tua dan a neite pen i UNHCR tawh, Malaysia kumpi tawh, IOM tawh, Australia kumpi tua teng pangkhawm in ah na hong sem uh in ah, tua in ah bang hiam cih leh, skill hong kisinsak ding maw, khutsiam silbawl tua hong kisinsak ding in ah, a hun, a detail bel a kim in kithei nai kei ci ni. In Malaysia kumpi i vocational skill training khawng zong hi kha in cin, tua a sin thei dingte amau zong select ding maw. In tuate pen sinkhuan pia ding in ah, a siam uh leh Australia ah nasep zonsak ding. In tua pen amau i siamna tawh kizui a resettlement ngah suak pah ding maw. Tua pen thuthak khat hi in ah, a lawphuai mahmah ci ni. A diakin ah khangnote phadiakin maw, uham khinte zong bel khutsiam silbawl a siam i om leh zong kingah lo hi kei in cin. A diakin ah khangnote a ding a ngaihven ding hoih ka sak maw. In Mangpau zong zang thei ding ci ni maw, siam lua cih hi tuan kei, a hang ahi ciang khat zang thei ding, nasepna zat theih ding ciang zang thei ding, khutsiam silbawl nei ding. Tua khit ciangin ah, tentan zong kah ding suak ve. Tentan i kah kei leh pen kuaman ei i siamna pen hong timatpih lo, hong theihpih zo lo ahih ciangin tentan zong kah ding, certificate zong ngah ding. Tua hi leh resettlement pen hong manlang mahmah ding maw. Tua khat thuthak hi in ah detail tam lua om nai lo. UN ten zong a kicing tua dan lian ding hi cih tawh hong pulak nai lo ci ni. In ah a kimuhna uh tua July kha a meeting a neihna a kimuhna uh pen hong khahkhiat uh hi phot maw. In UNHCR tawh kimuh meeting na khawng a om ciangin ah na na dot beh nung in lan a kicing zaw a om bangbang in ah hong zasak ding hi ung cih tua hong gen ding ei. In tua pen khangnote i kiginkhol mahmah ding maw. In tua lampi sin le hang kha thum kha li kan i khol lo kha ding e maw. Tua khit ciangin resettlement tawh kizom ding manlang mahmah ding a um ing ei. In a zaw deuhdeuh ah pen IT lam siamte, computer lam siamte tuate a dingin ah lamet om pha ding, om pha deuh ding maw. A nihna ah nursing lam sang, medical lam maw, nursing ahih kei leh caregiving ci ni, uham khinte a kepna tua lam sang, tua tegel bang phadiak maw. Tua le plumbing ci ni, hih i pipe bawl siamna, pipe lam sang maw, tui pipe lam sang. Tuate pawl zong hi kha in cin, electrician, wiring cih namte pawl zong maw, tam kihel kha mahmah in teh. Tua ciangin ah tua dan thu hong om a, a sin thei ding, a kah thei ding om leh ngaihsun pah leng, tua khat kigingkhol leng maw, tua hong zasak nuam ing ei. Tua le dena insurance tawm khat hong behlap ding in la, insurance bang hanga thupi, bang hanga manpha hiam cih hong gen ding in la, insurance i cih pen gam thumna a omte zong pen amau ut le ut loh hi in ah, hi lo in ah, company ahi zongin ah a sepna khat peuhpeuh uah pen insurance om lo a kuaman nasem ding zong deih lo hi pah maw. Ei i deihte hong kiteelsak lo in ah, a lo thei lo a kihihsak pah le. In Malaysia pen UNHCR te zongin ah ei refugee te pen hong kingek bawl mahmah in ah, ei khentat ding a hong kikoih tang hi a le maw. In hong kingek bawl mahmah in tua pen en hih nuam lo lai cih dan e. In ah insurance bang hanga neih huai hiam cih leh, bang hamphatna ka ngah ding hiam cih pen en kidong pahpah e maw. Bang ciang huam hiam, bang natna ciang huam hiam, nau suak nau paite a huam kha hiam cih lamsang a kidongdong in maw. Bang a huam hiam cih i kidot sangin ah bang hong dal thei ding hiam maw, bang ciang hong kem ding hiam, tua khat tawh ngaihsun leng thupi sa ing maw. Bang hang hiam cih leh tun gentehna en 1000, 2000, 3000, 4000 a khol zo ten sin hi. I sum neih tua zah pen gentehna in ah deih loh pen in ah damlohna khat, zato tunna khat nei le hang, a tua teng thakhat thu a bei ziau ding ahi ve maw. A hang tua insurance i neihna hangin ah tua i sum neih sunsunte tua teng pen hong kem ding, tua teng hong cover ding suak ve maw. Tua lampangin a ngaihsun le neih huai pha mahmah hi a khatna. A nihna ah zato khawnga min pen hong thupi bawl lo, ahih kei leh hong nunun khawng kicici kiphunphun e maw. Ei pen a taktakin ci le hang insurance a nei lo, sum lah a kicinga nei lo, card lah nei khol lo lai a tamzaw cih dan dinmun tawh ki-om ahih cianga, i dinmun kithei dingin ah insurance a khuan a zing om nak a leh insurance mah zong lei in ah hi leng mi mai-ah zong kimaitang e maw. In zato i pai ciang zong kimaimial lo, Insurance na nei hia, nei mah, sum na nei hia, nei mah, ci veuveu in ahih leh kuan hong neng muh tuan lo ding e maw? Cih khat tua danin a ngaihsun thei leng thupi sa ing. Tua khit ciangin ah naupangte a hih innkuanpihte kha va nai lo hiam, tua dan package om nai lo hiam ci kidong toto in ah, kihuaiham toto ci ding maw? In naupangte ahih kei leh innkuanpihte family package i deih leh ei single mahmah zong tu ciangciang hong honsakna ciangciang uh a bit in a lei pahpah leh amau zong tua pen hong toto ding e. In hamphatna tawmkhat tawh hong sin masa uh ai maw? In a lem mah diam cih tawh hong sin uh in ah, en a tua pen lem mah ei, ka deih mah uh hi ci in ah i vekin bawh kuan leh a ban ah hong hon tosak lai ding uh maw? Tua khat zong ngaihsut huai. Tua ciangin ah a kisai lo ahih hangin ah gentehna Malaysia pen ei gambelte in ah UN tawite in ah nasep theih nading, ahih kei leh sangkah theih nading, ahih kei leh bang a bank card, bank account hon theih nading ci ahi zong, driving license i neih theih nading cih khawng kilunggulh mahmah e maw? In ahi zong a hih a neu nono panin ah hong honsakte uh i zop pah kei leh a tua a dang a tuamtuam i gengente pen hong hong het lo ding uh maw? In tua ei a dinga khansa khuan ahih kei leh a khuan a zi khat hong hon nak uh leh ei bawh pah pai na hi lehang a dang tampi zong hong hon beh toto ding uh a ngaihsun ing ei kei maw? In en zang khial pahpah in ah ahih kei leh zathuai hi, leihuai hi cihte hi lo in ah a dangte deih behbeh cih dan e maw? Tua khat hi in ah ei a dinga lampi hong kihonsakte ei sup nang hi het lo, ei met nang ding mah i ciangin ah, tua Touch 'n Go ahi zongin ah, Remedy Insurance ahi zongin ah lei pahpah zang pahpah in ah hi leng maw? Tua hi leh a dang i lunggulh dangte zong hong kihong baih tuam ding e. In tua lamsang in ah hong hanthawn nuam ing ei, mipih teng maw? Kideihsak hang ei, kigen ngaungau hang ei. Work rights cih khawng, nasep khuan, nasep theihna, ahih kei leh sangkah theihna, driving license, motor hawl theihna cihte pawl a tuamtuam i lamet toto le zong tu ciangciang a hong kipiate ah hoihtakin ah thangzat het lo, tua ciangin ah nawlkhin het lo in ah zom lehang maban a i lunggulh behbehte zong a ngah toto thei ding dinmun kihi zaw maw? Tua ciang hong gen ning in la, tu in ah i Sia Lian a ki a lem le amah zong tua genvai CDK vai maw? Tua vai zong mi tampi in i zak khitsa hi mah leh aman hong gen beh hen la, a za nai lo khat le nih. Tua ciang a koi dan a le bang hi mawk a le cia telcian lo om le zong a theih behna ahi dingin maw? Tua Sia Lian hun pe ni in la, CDK vai, genvai. Tua hong gen hen o leh, Sia Lian nang hun hong lau leh. CDK tawh kisai hong gen ning ei, kiza mah ta? Kiza mah ei, sia. In CDK pen Cimnuai Donghu kipawlna mah ci-in ah i theihtheihsa maw? A kigengen hi in ah, ahi zongin ah i theihtheih i zakzaksa hi mah leh a za nai lo leh a na lut nai lo pawlkhat om om lai in ah, sihna manna i tuah ciangin tuate kibuaipih mahmah maw? Tua ahih manin ah CDK pen kum sim in ah kha 10 kha, tun mai kha kha 10 kha sung lamah mai kum a ding kikupna le vaihawmna hong kinei to ding in ah, a beisa kum in ah tua bangmah kinei to in ah, January kha panin ah a thak a kum bul a a lut CDK a lei maw, a lei mimal kim a lei a patin ah kihing suaksak pah maw, kha khat le a lang sung, bang a hi, a cil sung teng maw, tua sung tengah a lei ni ni uh a hing hi in ah, tua nungsiah kha nih khit khawng ciangin ah a leite pen a lei zawh kha khat khit teh kihingsak pan maw? Tua banga a kikhenna citciat khat pen bang hiam cih leh, a nung lei a pawlkhatte in ah hong tuah ciang un ah hong huam, a huamna tawh, bang a, kisik kikna le kinget kikna pawlkhat buaina hong om ngei maw? Kum dang in ah CDK tawh kisai in ah member khat ahih leh a cin loh hangin galna zang a, tua cih khawng a masa lai in makai masate in hong hih to in ah, tua pen kizui bel kizui toto in ah, a tawptawp ciangin ah tua ZRC member ahihna tawh zanga ahi uh pen, upate kikum in ah tua ding lem kisa nawn loin tua CDK meeting panin tua khat pia kikhawl hi in ah kum lui ciangciang tua tawh khawng tawh kibuai thei lai cih dan hi in tua dan nengneng khawng om toh cianga i lut ni panin tua tan cih kiciangtan to pah in ah a nung lutte kha khat khit teh hing cia kiciangtan to hi in ah bangbang hileh, zan deuh khawng mahmah in zong a buai khit a dam nawn lo khit teh ong lut, ni 5 ni 10 khit teh ong nusia, tuate zong kihuam zo lo mai maw? Thukhun om dan tawh a kihuam zo lo mai hi in ah CDK ong lut lote in ah sihna manna ong neih uh ciang bangah kibuai pen hiam cih leh, hih kipawlna lam pan makaite, tua pan khua makaite innkuanpih, khuapih tuipih mah tungah a kitangsam bang sum. Malaysia pen sih uina pen a tawm pen 5000 pan tungsiah 6000 pian hi mawkin Kawlgam i puak le zong 5000 mah hi in ah. Tua munte ah hih genvai ong kipawl lote cianga innkuan unau sanggam kikan in, khua makai kikan in a vekpi a, a kibuai to gai ci mai ni. Hih ci tom gen suk leng. Tua dan hi in ah, hih mimal khat 20 tawh i lei pen bangbang hileh i kim i pam ah ahi zongin, i khuapih i tuipih ahi zongin ah i hantuah, i hanciampih tek ding zong thupi mahmah maw? Tuni ciangciang bang, genvai a lut lo member nga guk kim bang, luangphamna kinei ta maw? Tuate ah innkuanpih unau sanggam teng mah kibuai in ah Malaysia ah pen i din, i nuntakna tom mahmah ci mawk lel dih ni huai. Upmawh lo pipi, khanglai pipi, khangmoi pipi mah zingsang khawng in ah ong ihmut suaksan, ong sih suaksan hi mawk in ah, zing ciang hun ding kigen thei lo Lai Siangtho cih dan dektak khat phial hi mawk in Malaysia nuntaknate pen, hih genvai kipawlna pen i thupi sak ding le i gayuhsai ding pen thupi sa mahmah ngei maw? Gen phapha, gen phapha liang ni. A hang pen tun, leitang mante zong tam man tektek, genvaite zong koici kalsuan ding, maikum a koici din kik ding cih tampi tak a kigelgel lai hi in ah, maikum a ding bang pen maikha ah meeting khat kinei to ta ding in ah, tua mun a maikum peuhmah a pen tukum sang a ong tung thak tawh a tung lui tawh maikum ah i vek a i kihel zawh nang tua i hanciam tek ding, khua makaite hi ta leh, pawlpi siate hi ta leh, veng makaite hi leh, tua a thak a a kizawn to kikkik leh a kigen kikkik hi mai hang ei. Tua teng khawng i ci phot dia, a dang dotnop dam am le tua tawh kalsuan to kik ni le. Ok, lungdam ei Sia Lian, CDK tawh kisai hong gensak maw. In, a telkim ding le a zui pah dingin zong kilamen hang maw. Ina, tuna a ban a pai to lai ni ina, dotna le dawnna lam mah hong lai ni in maw, khat ni ni om lai le tua hong to lai ni. Ok, khat pen OC tawh kisai hi in cin maw, dotna om dong suak vet ning ina, tua le OC pen ka show zawh uh, file number tua a ting man piuna email masa i cih pen tuate khong zong ngah khin. Ahi hanga kum 2 kum 3 pai khin ina tun online pan a thak a om ei cianga tua pen, show bebe ding mah a hoih maw, ahi kei a le show beh kei leng zong a lem dia ci. Sia Man Pin nong dawn kiksak thei dia, hehpihna tawh. Question, question keep up. Question pen maw, OC pen a beisa kum 1 kum 2 lai a siau in ah, tua pen email masa i cih tua pen acknowledgement letter email pen ngah khin, file number te ngah khin, tua pen tun OC siau veve ding maw, ai kei a le siau nawn lo in ah tua mah ngak suk le ong bang a ci tam ci. Maw, IMMI account pan piau kik hi leng i file i CNA pen ki-en thei kik. Ina, koi ciang tung ta ci kithei maw. Tua khit ciang, lui i siau ngei file number i ngah ngei hi a le, ko siau ngei mah ung, ka file number uh hi hi ci mah pen kilink kik thei maw tua lui ta. Ina, siau kik le siau kik lo bel ei mimal khat cia di kizawh thu hi. RC lam ten bel amau siau kik un ci lo maw. A yang, i siau kik na ba le zong ei thu. Ina, siau kei un cihna la om tuan lo hi. Lungdam ei sia. Dotna khat nuai ah, nung UN pana phone kikhawl a appointment hong piak lote le phone kai man lote, tua zong hong gen kik thei leu cin lunggulh hang ei ci. Sia Piang maw, khat in hong dawnsak uh dia. Khat vei nong gen kik pak dia, sia Mane. Nunga UN pana phone kikhawl ina appointment hong pia lo, tua le phone kai man lo maw, tuate zong hong gen kik thei uh dia ci. Phone kik set in a kai man lote bang dan hi lo, nan ding dan a hi te. Phone UN panina phone hong kihopih ciangina, khat veina i let man kei leh a zing ciang hiam, a kei leh hun dang khatah tua hun ahi lo khatinah na hopih sawm hamtang ung cih khat tuang vai kha kum aw. Tua hin cin, i gentehna sun 12 kim a hong hopih inah a len man lo hi leh amau zong na na ngaihsun inah, tu hun ama nasep hun tawh kituak hi kha in teh cih dan tawh a zing ciang, sun nunglam nai 3 nai 4 khawng a hopih kha thei cih bang maw, ai kei leh zingsang lam nai 9 nai 10 khawng hopih kha thei cih dan inah UN ten pen na na appointment nei ding khat ahih nak le bel na na hopih kik hamtang nung cih khat bel tua bel hong vai kha kum aw. Ok, dotna dang om pak kei leh i Malaysia sungah omdan khawldan i siam ding, tua dan a kilawm a i om ding vai sia len hong zom hen dan maw. A kilawm ding gentehna kilailai thapai ding i hiam cihte pawl, ai kei leh lamgei khawng a om ding hiam cihte pawl maw, tua vai ama muhzia bang hang hiam cih leh, palik tawh kisukkhakna ai kei leh buaikhakna limlim, sihna ahi zong, ai kei leh dammawhna, damlohna ahi zong, zato vai zong, tuate amah mah in zong tampi mah hong pansak ahih ciang maw, a manna kilawm a sak, genhuai a sakte hong gen ding amah ci kik ni aw. In sia lian hong kik leh. Omdan, Malaysia sungah omdan tawh kisai pen zong kigengen khin mahmah mai maw, pawlpi pan hi ta leh kipawlna lamten ta leh gengen inah, kei lam pan inah tuni ciang i tuahkhak thu pawlkhat leh i omdante pawlkhat kikupkikna khat nei leng, i tuahkhakte sungah lamgei a om homeless cih pen tampi, kum tampi tak a na kikhawl hi ung inah, KL sunga Kuala Raya khawnga omte tawh 13 pan 18, 19 dong mah kikhawl ung inah, lamgei a om pen zong amau a dingin zong senpi mahmah mai maw. Tua lamgei hong tungte pen hong koicik kipat hiam cih i et toh kik ciang inah, na sem inah, nasepna ah zong makaite siate mai mu zo tuan khol lo, zong nasep zong citak zo khol lo. Tua teng tawh lungkia inah meltheih inn khawng kitung suk, meltheih ciang eng khawng zin va kitung inah, nasep lem lo a ciah pawlkhatte pen zintunte kiangah antang ip khat, bek no khat ahi zongin, besan tawi khat ahi zongin cih kitawi pha lo in, tua dan teng tawh thanemna om toto in a sawt cianga kuankhia kik zel in ah, nasepna la muibun tuan lo, hong lem tuan loh cianga lamgei khawng hong tung suk in ah, lamgei hong tun suk ciang ua, tua lamgei a vak suk vak tung neng teng tawh amau nek le dawn khop pen hong pi le mahmah mai uh ci ni. Kipawlna tuamtuam, India Christian-te lam pan, an hawmna Sente lam pan cih banga keel sung banga om den hi in ah, meh bang pen amau duh bangbang a na teel hi in, tua teng khawng tong paipai in ah lungsim khawng tua takah hong mio suak ci ni, hong nop hong sa suak in ah, cih dan khawng lamgei tunna zong tampi om. Tu lamlam ciangin ah lamgei lamte sihna manna hong tuak ciangin ah bang hiam cih leh, amau pen lamgei a om cianga palik galkap in zong mat nin tuat nawn khol lo in ah, kipawlna kan member cih zong na na bawl nawn khol lo, u le nau zong thu na za nawn khol lo, pawlpi cih bang pen naih dinga hong tuat nawn lo ahih cianga, a tawpna a sia pen ahi sihna hong tuah ciang ua min nei lo khatah hong op ek un ah tua mun panin ah min i guan kikna zong kibuai mahmah maw. Tua dan khat hi in ah, Malaysia omdan pen tu in a vengveng ah i vak ciangin ah zong, i nek le i dawn mahmah zong, inntek gam mite in ah, ei i zu dawn le ei i zu duh dante a zang ngiat lo uh le a ne lo uh hi mawk in ah, en pen bel suak taktak le nop taka bawhlung tual teng mah tutpih zihziah in ah, themcik khat i dawn khit cianga i cingsa in ah, ei kitot nop tawh bang tawh i om om cianga, thusia tampi hong ging, veng makai, gammi zaw deuhte in phun cih tawh hong kipan toto i complain te pawlkhat zong i zak sasa mah hi in ci in ah, i muhna ciangah tua dan in ah ei omdan khawldan pen bangbang hi leh khangno lai hong tung thakte bang pilna siamna vive tawh hi in ah hong hanciam le uh cin, tua ciangah kitottot leh tua pawl tua pawl ci-a kicih cih het loh dinga no i pilna tawh sep thei ding Malaysia tampi zong hong om mai ding cih zong tua tha kipia nuam hang. A vengveng a hih i kitotnate pen tun palik zum khat i pai ciangin ah amau zong pen hong ci nuam khol lo hi, na thei mahmah mai uh maw. Tua muna tua taka a tua cite no Kawlgam mi mai lo hiam? A tawi kat uh zong tua kipawlna hi lo hiam cih zah dongin ah hong kigen khawng om in ah, bangbang hi leh ei mahmah theih ding pen a thakin tha kipia sawnsawn hang ei. Ei i minamte sungah a vengveng ah tu laitak i buaipih mahmah in ah, tua Kepong Huangsapa mai lamte bang zan deuh a leitung suahsak a mu lo om kei ni in ah, inn tung pan deih phatak a kun cilsiat suk uh, inn nuai a mawtaw tung khan zihziah mawk in ah, khuamakai pan zong hong se kei in, hong lakkhia kei in ah, tua dan ciang hi mawk hi ciangah, tua dan neng ciang beek ah ai thei zah in ah, cilbung mah le bangmah tawh eite kidawm zaw in ah, om leng i kim i pam a dingah, ei a dingah kikepna pi khat hong hi kha ding hi cih zong tua khat hong gen to sawnsawn ing ei. Behlap lai dia, Sia Piang, lam lai na. Aw, lungdam ei, Sia Lian. Khai le, dotna a thak om hia, Sia Ma Kim? A thak zaw deuh a kei le, i dawn khak nai lo ai zong tua i dawn theih ding om le maw? Tua hong gen in lan, a tam not khol kei le zong, a om not khol kei le zong, hial bawl ta leng hi lo dia maw? Ok. Pawlkhat bel a kigensa, a kidawng khinsa hi in cin maw. Ina, i video te na etsak kik un la, tua lai pan ina a kitel nai kei a, ai kei a le, tua dawnna tawh na lung a kim nai kei a le, sia sia mah te khat peuhpeuh maw, kawm tek un cih hong theisak ning ina, in sia sia mah te hi ZRC ah. sem sia siamahte contact number pen hih lai ah om maw. Ina na laksak un la, no i theih nop tawh kisai thute hih contact number te ah hong contact sak un ci maw. Tua hi in cin a tawpna lam ah paisak ta leng, bia mate siate. Ok, tua le a tawpna lam ah pai ta ni ina, a masa ina maw, lungdamna thu pulak ni ina, a diakdiak ina hih Zoom hong zangsak le hong buaipih mahmah hi Sia Mungpi maw, amau tungah hih lai pan ina lungdamna i ko hi maw. Tua khit ciang ina tuni hih dan ina Zoom ahi zong Facebook Live pan a, hih dan a i om theih nading, i zat theih nading ina technical support tawh hong panpih ahi Lamnu le Liannu zong maw, amau tungah lungdam mahmah hang. Tua khit ciang ina tuni hih lai ah hong pai khawm maw, a zahtak huai sia siamahte hi ta leh, makaite hi ta leh, veng makai ahi zong maw, in khua makai ahi zong a tuamtuam, nong kihel theih man ina lungdam ko ung. Tua khit ciang ina mipi khempeuh zong mate Facebook Live pan ina comment tampi, comment tawh ahi zong maw, nong kihelna uh hang ina lungdam ko ung. Ina na vekpi un a maw, lungdam hih lai pan ina ZRC min tawh lungdam ko ngiat ung. Lungdam mahmah ei le, Siama Kimnu. Ina, khua makai, veng makai zong, pawlpi pastor makai, upate zong ina, na vek un a nong kihelna hang un a lungdam ung maw. In tua i neih online, mipi tawh kizopna, kihopsawnna, information kipiakna, information sharing, tua dan i neih pen, a kisap a i lunggulhna a om leh zong, mailam hun ah zong, geelna zong kinei thei lai hi cih maw. Ina lunggulhna om hen lan, tua bang ina a hunhun ina nei to ni i cih leh tua pen maban a zop theih hi. Ina kisam kei lele i cih leh zong maw, tua zong ei i thu hi ina, ko Zoom lam pan ina ka lunggulhna pi pen un mipite tawh i kizop khakna i neih ding tua i lunggulh man hi ina, Zoom khawng a hong pai a, ahih kei leh ei le ei a Zoom vai ahi zong, event vai ahi zong, a kan theite a dingin bel lamdang lua khol ken cin maw. Ahi zong ina, inn sunga, inn sung vai tawh cin hi, inn sung nasep tawh a buai a, inn nupi pawlkhat ahi zong, ahih kei leh nasepna buai, mundang khuapial man lo, Zoom vai kan man lo, ahih kei leh, mi in a theih kimsa, ahih hang a en i theih khak loh cih bang khawng, i kizaksak theihna, ahih kei leh a phattuampih ding, a metpih ding a om khak leh cih lunggulhna tawh, hih bang ina online a, hong kigenkhia hi ina, tua teng bek tawh kicing het lo ding maw, tua ciang ina i gente zong pen, ei zong, information pen tua dan, tua dan za a za man lianlian cih zong, a thei penpen cihna hi tuan lo ina, khat veivei ciang policy khawng tampi kikhel, tua ciang ina news khawng zong i zakkhial khawng zong om thei ahih manin maw, ei theih ciangciang tawh a hanciam a kigen hi hang cih tua, kizasak kik hang ei. In lungdam mahmah ina tuni ina hong kihel teng, hun hong pia teng, na vek uh tungah lungdam hi. Ina dotna pawlkhat pen a kibang zong om kha ding, ahih kei leh hong kidawng man lo zong om kha ding maw, tuate zong mailam hun a i neih ciang ina ahi zong ina, kizopnate ahi zong ina tua kidong kik thei hi hang cih tua kigen phapha ngei. Tua leh den ina ei Cawnia Siama Kimnu ina ong lah maw, ZRC channel, Facebook Messenger channel suak lo dia. Tua pen, na na click, na na follow leute, information tuamtuam hun lap ina kizasak thei ding hi hang cih tua kigen kik nuam hang ei. Hai le tu ina i hunte, khak lam manawh ni in lan mete. In Sia Mang No i advisor lak a khat ahi maw, Sia Mang No ina hun khak thungetna hong neihsak hen lan maw. Tua ciang ina i hunte zawh bawl ni maw le. Ei, lungdam hang ei le. Hun tampi bei na ding, lamsak tampi bei na ding, mang pai le hong tua teng khempeuh tung tak ina hong zawhpih zia uh ciang a, ZRC palaite na ko a ding man tham mahmah cih. Ei lam pan zong lungdam kohna hong pulak hi ngei. Khai le, na lungdam kohna nei khawm ni le. Topa Pasian lungdam ung ei, tuni ina ZRC palai panin te kiang panin ina deihsakna tawh hih lai mun tak a mipih ta ding un ah geelna tampi tak le zuan tak kizopna hi zongin vai tampi tak kizopna khempeuh hopsawnna uh hong theihsaknate hang un ah Topa Pasian hihte khempeuh nangma geelna hi ci-in ah ka lungdamna lianpi kong ko masa uh, amau tungah zong lungdamna lianpi ka ko uh hi Topa aw. Pa Pasian kote na zakna bek tawh hi loin masuan ah zong kalsuan zia dingah Topa zang thei pah in Topa Pasian kalsuanpih theih pah in na nuntakpih theih pah ding zong nangman kote tungah theihtheihna hong guan ta in, ciapteh theihna hong guan ta in Topa. Mipi lam pan zong Topa pilvangna thupha hong pia ngiat ta in. Ka kizel lohna, ka kicil lohna khempeuh nangman hong puah phai la Topa Pasian. A piang bangbang ah zong Topa Pasian nangma sungah a kizo ngiat ding, kamau kikhin zawh kei leh zong Topa Pasian hih lai mun san takah nuamsa thei taka ka om theih nading uh leh Topa cidam taka ka om theih semsem nading uh, pilna siamna theih ding tampi takte zong Topa ka sin theihna semsem nading uh hong suaksak lai ta in Topa. Tuni in amaute nasepnate Topa hong tangzaisak semsem la, hong muibunsak semsem inla, hong lawhcing semsem sak inla Topa Pasian. Ko mi sung bek hi lo tampi tak le minam dang tampi tak zong a huam zo zah dong dingin nasepna lian hong suaksak in ci-in kong ngen hi. Masuan khempeuh ah nangman hong kalsuanpih in ci-in tua nong ompihsate lungdamna thu ko kawmin a vai ding khempeuh khatvei hong kiak in Jesu min suang thu ngen ung Topa Pasian aw. Nuam mahmah ngei, hong kihel teng, hun hong pia teng, na vek uh tungah lungdam. Lungdam hang ei, nuam peuhmah ei. Zoom hong pai leng, Zoom hong pai leng na vek un na mel uh muk ei va hangin a tun hong mu ziau ngen a lem pai. Lungdam mahmah. Kizawh lai mai mah ta. Ele, ele. Ei, hong lut pan a man lian. Kim Thang pa nang lut pan maw? Bena tawm ngai, nang ngai man sam hi ngei, Sia Lian. Oh, hi maw. Ben ciang a pasna pan na vial kim ngei. Ei, ei. Dam in a ki-update toto lai nei. Tuni a kicingin zong kuamah gen thei nai khang in a, a cil ni hi in a, kigin khol lo. Dan khat a kileng zeizai ke hi in a.